Дида батана, кинавниги чиясе бокьулеб буго цо жо, чи вукӀа, ялъуни цо магӀишат щиб букӀаниги бокьулеб буго гьесие. Гьеб гьесие бокьулеб жоги гьевгун букӀунеб буго, гьев хабалахъе щвезегӀан. Ай, хвезеги хун, вукъизе хабалахъе щвезегӀан букӀунеб буго гьевгун гьеб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀатимул Асам абун вукӀуна кӀудияв Аллагьасул вали, гӀалим. Гьев вукӀуна цӀалула Шакъикъул Балхи абурав жиндирго мугӀалимасухъ. Гьанже цо къоялъ гьев мугӀалимас гьикъулеб буго жиндирго мутагӀалимав ХӀатимул Асамида: «КигӀан мехила бугев дур живгун цадахъ? КигӀан заманила бараб?» Гьанже гьас жаваб кьолеб буго: «33 сон гӀаги банила». 33 сон банила жаваб кьолеб буго. «Щибилаха дуца, гьеле гьебщинаб заман араб мехалъ, щибила дуца жиндасан лъазе гьабураб, я ХӀатим?» — гьикъулеб буго Шакъикъул Балхияс ХӀатимул Асамида. «Жинца лъазе гьабунила микьго масъала. Микьго масъала лъазе гьабунила». «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун», — абулеб буго мугӀалимас. Нилъеца цо балагь бачӀиндал, тӀаде бачӀиндал абулеб буго. 33 сон цадахъги бан, жиндир гӀумру анила муго цадахъ, дуца микьго жогун лъазе гьабуничӀо гурила. Гьанже гьес жаваб абулеб буго: «Ле, мугӀалимила, — абулеб буго, — дица гьеб микьго жогун лъазеги гьабичӀо. Жинде тӀокӀаб цӀикӀкӀун лъазе абун, гьабунин абун гьереси бицинеги бокьун гьечӀоха». Гьанже хӀакъикъаталдаги, диналъул вацал, гьеб микьго жо букӀун гьес, гьеб 33 соналъ цӀализеги цӀалун, кӀвараб пайдаги босун. Доб лъеца цо тӀорахьин абулаха, гьеб самый важный, самый необходимый. 33 соналда жаниб гӀемераб гъалатӀилъидалха кколеб, гӀемераб упущениеги букӀуна, гьеб кинабго гъорлъаги бахъун, анализги гьабун, цо хӀасил букӀуна гьеб абулеб микьго масъала. Щибилаха гьеб, гьанже рикӀкӀелаха, щибила бугеб гьеб микьго масъала, жо гӀенеккизе вукӀине, щиб жоила гьеб? ТӀоцебесебилан абунани, абулеб буго гьес, дун балагьана гьаб халкъалъухъ. Дида батана, кинавниги чиясе бокьулеб буго цо жо, чи вукӀа, ялъуни цо магӀишат щиб букӀаниги бокьулеб буго гьесие. Гьеб гьесие бокьулеб жоги гьевгун букӀунеб буго, гьев хабалахъе щвезегӀан. Ай, хвезеги хун, вукъизе хабалахъе щвезегӀан букӀунеб буго гьевгун гьеб. Дица хӀисабги гьабуна, гьеб мехалда дица диего бокьулеб жолъун гьабуна лъикӀал гӀамалал. Дун хабалде жаниве лъугьараб мехалъ, гьелги дида цадахъ хабалде жанире лъугьине рикӀкӀ. Нилъеда хӀадисалдасан лъала, чи хвараб мехалъ гьевгун, гьев нухав лъезе лъабго жо лъола нухав. Гьесул гӀагарлъи, агьлу, гьалмагълъиялъ, гьесул боцӀи-малалъ, гьесул гӀамалаца. Гьаб гӀагарлъи, агьлу, боцӀи-мал, гьеб нахъ буссунила, гьеб гьевгун унарила. Амма гьесул гӀамал абунахъа, гьевгун хабалде жанире лъугьунила. Гьединлъидал ХӀатимул Асамица абулеб буго, дица хӀисабги гьабуна, дица лъикӀал гӀамалал гьаруна жиндиего рокьулел жаллъун. Жив хабалде лъугьунеб мехалъ, живго тунгутӀизе, жинда цадахъ жанире лъугьин рекӀин. ЦӀакъ лъикӀ бугила, абулеб буго мугӀалимас, дос гъварида босараб пайдаги бихьун, цӀакъ лъикӀ бугила, я ХӀатим, щибила гьеб кӀиабилеб жо дуца лъазе гьабураб? КӀиабилебила абунани, дун балагьана, дица хӀисаб гьабуна Аллагь гӀазза ва жалласул рагӀабазул. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Щив чи вугониги жив Аллагьасда цеве чӀезе хӀинкъарав, цинги жиндирго нафс, гьаваги гьес, жиндирго нафсги гьаваялъе бокьа-бокьарабун, шагьват гьалгьарун, хьвадиялдаса нахъ чӀвараб, цӀунарав, хӀакълъунго гьесул абадияб чӀел гьеб алжан бугилан. Дицаги, дидаги лъана гьев Аллагьу гӀазза ва жалласул рагӀаби, гьел хӀакъал рукӀин, дицаги хӀаракат бахъана дирго нафс гьеб гьаваялда нахърилълъиналдаса цӀунизе, кквезе, гьеб дир нафс дие Аллагьасе мутӀигӀлъиялъулъ дие мутӀигӀлъизегӀан. Ай, Аллагьасе гӀибадат гьабиялъулъ дие мутӀигӀлъизегӀан. Лъабабилеб абулеб буго гьес, дун балагьанила гьаб халкъалъухъ. Дида бихьанилан кинавниги чи жинхъ цо щиб бугониги, къадру-къимат бугеб, цо багьа бугеб жо бугев, гьесеб цо борхат цӀунун хьихьулеб бугила. Цинги, дица хал гьабунила Аллагьасул гӀазза ва жалла рагӀабазул. بسم الله الرحمن الرحيم. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Нужеда аскӀоб бугеб, нужехъ бугеб жо, гьеб лъугӀунеб, тӀагӀунеб жо буго. Аллагьасда аскӀоб бугеб жо, гьеб буго хӀакъикъаталдаги абадиялъ цӀунулеб жо. فكلما وقع معي شيء له قيمة ومقدار. Кинабниги нухалъ жинхъе ккараб мехалъ цо жиндие багьа, къадру-къимат бугеб жо, жинца гьеб Аллагьасул нухда буссинабуланила. Гьеб жиндего абадияб цӀуниялдалъун Аллагьасухъ цӀунизе букӀине. Ай, ахираталда хӀасиллъун баккизе. ХӀисаб гьабизе бегьила, диналъул вацал, нилъецагоги, щиб гьабулеб нилъеца? Нилъеца Аллагьасухъе цӀунизищ кьолеб бугеб? Ялъунахъа божи гьечӀеб нилъерго цӀуниялдалъун цӀунизе хӀаракат бахъулелищ ругел? Ункъабилебги бугила абулеб буго гьес. Дун балагьана гьаб халкъалъухъ. Дидаги вихьана кинавниги чи. Гьев чӀухӀулев вуго жиндирго малалдалъун, жиндирго гӀагарлъиялдалъун, лъилалев вас вуго, лъилалев племянник вуго, лъилалев щивалев вуго. Жинхъанго ккарал цо пишабаздалъун, ай, цо багьа цӀалун диплом щвана гьасие, ялъунахъа цо бакӀал бергьана гьасие, ялъуни цо лъикӀаб гьас гьабураб жо буго, гьелдалъун чӀухӀулев вуго. Цинги дун дицаги хал гьабуна гьелъул, жинда гьеб цо расги гуреб жолъун батана гьеб. Дица хал гьабуна Аллагьасул рагӀабазул, субхӀанагьу ва тагӀала. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ХӀакълъунго, хӀакъикъаталдаги къадру-къимат бугевлъун нужер Аллагьасда аскӀов Аллагьасукьа хӀинкъарав вуго. Бищун Аллагьасукьа хӀинкъарав гьев вуго хӀакъикъаталдаги къадру-къимат бугев. Нилъеда лъала, нилъехъ бугеб боцӀи-малги гьеб жакъа бугони метер гьечӀеб жо буго, гӀагарлъиги жакъа бугонахъа метер гӀаксалда буссине рес бугеб буго. ХӀакъикъаталдаги унго-унгояб къадру-къимат гьеб Аллагьасукьа хӀинкъиялъулъ буго. Щуабилебги бугила абулеб буго, дун балагьана гьеб халкъалъухъ. Гьез гӀайиб чӀвалеб буго цояз цоязда. Гьез цояз цоязда гӀайиб чӀвалеб буго, гьез цояз цоязе нагӀана кьолеб буго. Кинабго гьеб жоялъеги аслулъун батулеб буго хӀасад, ракӀчӀеялъе батулеб буго. Дицаги хал гьабуна Аллагьасул гӀазза ва жалласул рагӀабазул. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, жинца гьаб дуниялалда гьезул магӀишат бикьун бугила гьезда гьоркьоб. Ай, Аллагьас уже лъие щиб бугеб бикьун буго. Дицаги хӀасад тана гӀадамаздехун. Дунги довегӀан чӀана гьездаса хӀасад гьабичӀогон. Дидаги лъана хӀакълъунго дир ризкъи Аллагьасухъ букӀин. Дицаги цинги гьеб боцӀи-малалъе гӀоло хӀасад сабаблъун гӀадамалгун гьабулеб тушманлъи танила абулеб буго ХӀатимул Асамица. Гьанже анлъабилебги абулеб буго гьес. Дун балагьана гьеб халкъалъухъ. Цояз цоязе зулму гьабулеб буго. Цоял цоялгун рагъулел руго. Дунги Аллагьасул гӀазза ва жалла рагӀабазде вуссана, дунги гьезухъ балагьана, жодода абулеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشيطان لكم عدو، إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا». ХӀакълъунго шайтӀан буго нужее тушман, гьеб шайтӀан ккве тушманлъун. «فعاديته وحده», цохӀо гьеб шайтӀангун тушманлъи гьабуна дица цинги. Дицаги хӀаракат бахъана гьеб шайтӀаналдаса цӀунизе, щайгурелъул ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб шайтӀаналде данде нугӀлъи гьабун бугелъулила, гьеб шайтӀан бугила жиндир тушман абун. Жинца гӀадамалгун гьабулеб тушманлъиги танила абулеб буго ХӀатамул Асамица. ХӀакъикъаталдаги хал гьабеха, диналъул вацал, гьаб цӀалулеб мехалъ, цо дицагоги хӀисаб гьабураб мехалъ, цо шайтӀангунгӀан лъикӀ гӀадамгун ватулев гьечӀоха дунгоги. Гьединлъидал цо гӀадамалгун дагьаб хӀал рекъезабизе хӀаракат бахъизе ккелеб буго, шайтӀан хӀакъикъаталдаги Аллагьас тушман бугил абулелъул тушманлъунги ккун. Анкьабилеб бугила абулеб буго, дун балагьана гьаб халкъалъухъ. Дидаги кинавниги чи гьезул ватана цо жо жедего тӀезе гьабулев. Цо жо жедего тӀезе гьабулев ватана, гьеб тӀезе гьабулаго, гьев жуго гӀодовегӀанлъулевги вуго. Гьеб тӀезе гьабулаго гӀодовегӀанлъулевги вуго гьев. ХӀалалаб гьечӀеб, хӀарамул нухаздеги лъунев вуго гьев, жиндиего гьеб къварагӀараб жо тӀезе гьабулеб мехалъ. Дицаги хал гьабуна Аллагьасул гӀазза ва жалла сурабазул: بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ГьечӀила щибниги жо ракьалда, кинабниги рухӀчӀаголъи гьечӀила ракьалда, Аллагьас гӀазза ва жалла гьелъие ризкъи кьезе жиндиего тӀаде босун гурого. Жиндаги бичӀчӀанилан, гьеб Аллагьас жодое ризкъи кьезе тӀаде босарал гьебщинаб рухӀчӀаголъазда цояв живгоги вукӀин. Живги машгъуллъанила гьеб мехалъ жинда Аллагьасдехун жинда тӀадаб бугеб жо. Ай, Аллагьас жинца гьабизе кколеб гӀамал-гӀибадат, гьелде вуссанила жив. Аллагьас жинде кьезе бугеб ризкъи тӀаде босун бугелъул, доб Аллагьасда тӀадги тун жинде кьезе, жив Аллагьасул гӀамал-гӀибадат гьабиялда гьелда тӀад вуссанила. Микьабилебги ахирисеб абулеб буго эс, жинца хал гьабуна халкъалъул. Дидаги рихьанил киналго гьел, гьез мугъчӀвай гьабулеб буго. МугъчӀвай гьабулеб буго гьез жалго гӀадаб махлукъаталда. Гьедингоха, добго гӀагарлъи, добго нахъа бугеб даран-базар, добго жиндирго чорхол сахлъи, къуват, жибго гӀадаб бижараб жоялда, гьелда мугъчӀвай гьабулеб буго гьез. Дицаги Аллагьасул гӀазза ва жалла рагӀабаде вуссун, гьел рагӀабазул хал гьабуна. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ХӀакълъунго щив чи вугониги жив Аллагьасда мугъчӀвай гьабурав, Аллагьасда таваккал жинца гьабурав, гьев Аллагь гӀелила гьесие. Аллагь тун батӀаб жоялда мугъчӀван вугев чи я мекъса ккела, я Аллагьасе бокьанахъа, Аллагьас витӀунги ккезавилаха. Гьединлъидал хӀакъикъияб нилъеца цо хӀисаб гьабулареб жо буго гьаб. Гьаб нилъеда гьаб бицараб жо, гьаб цо ургъараб мехалъ цо лъалареб батӀаяб жо гьечӀо гьаб. Амма гьаб буго бищунго нилъ цо тохлъулеб бакӀал буго гьаб. Нилъеда лъалаб букӀуна, амма заман тӀаде щведал, нилъедаго тӀаде бачӀараб мехалъ, гьалъул нилъеца гӀаксалда гьабулеб жо буго гьаб. Гьанже гьас гьаб микьго рикӀкӀараб мехалъ, Шакъикъица абулеб буго гьасул мугӀалимас, 33 сон гьас жинда аскӀоб бахъарав: «Я ХӀатим, Аллагьас дуе квербакъи гьабеги. Жинца хал гьабунилалда гӀелмабазул, Тавраталда бугеб, Инжилалда бугеб, Забуралда бугеб, Къуръаналда бугеб гӀелмабазул хал гьабунила жинца. Гьениб бугеб дин малъиялъул, лъикӀлъи малъиялъул, кинабниги жо жинда батулеб бугила гьеб дуца рехсараб микьго жоялда, гьеб сверухъ сверулеб бугила гьеб. Ай, гьеб бугила основа гӀадилан, аслулъун. Щив чи вугонигила, ХӀатим, гьеб микьго жоялда жинца гӀамал гьабурав, гьев чи ккелев вугила ункъабго Аллагьасул тӀехьалда гӀамал гьабурав чилъун». Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас тӀоцебе диеги киназего нилъее тавфикъ кьеги гьадинаб жоялде кӀвар кьун, гьалъул хӀисаб гьабун, нилъедаго тӀаде хӀал ккараб мехалъ, гьаб гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе. والحمد لله رب العالمين.